Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, хәылбзиақәа, аԥсуара иаҵанакуа, иазҿлымҳау, иазыӡырҩуа зегьы, ҳаҭыр зқәу астудентцәа. Иахьатәи ҳлекциа иахьӡуп «Аӡатә аҿаҭахьа аԥсуаа рҿы». Ари аԥсуаа рхала дара рхатәы ҷыдара змоу акоуп, аха аԥсуаа рыда егьырҭ змоу ажәларқәа маҷҩым. Иҟалап, аӡатә аԥхьа ҿаҭахьаны иҟазар, аха маҷк аԥсуа фольклор, аԥсуа етнографиа ианыԥшыз ҳазааҭгылап. Аԥсуаа ирҳәоит: «Сукәыхшоуп, сузӡатәуп» ҳәа. Илахь иџьмышь иӡатәит. Уажәы алахь аџьмышь ӡатәра ҳәа анаҳҳәо, џьа рсахьан иҟарҵоит, рхы аҟынтә рчапан аҟынӡа, рарӷьарахь, рармарахь, уи ауп иаанаго. Ажәытәӡа абри рнацәа ду ала рхаԥхьа абас иахьыршьуан, убри акәын иаанагоз алахь аџьмышь ӡатәра. Ажәа ахаҭагьы иаҳәон. Иаанагои, избан аӡатәра, избан рылахь рыџьмышь зырӡатәуаз? Даҽакы иҵегьы хәыҷык иаҳгәаланашәар ҟалоит, ажәытә уаа иахьа шамахамзар иаҟәыҵхьазар ҟалап, ахш аншлак, иузгәамҭакәа ихыҵзар, ахш ахьхыҵыз, иахькаҭәаз рнацәа алшьны рылахь ианырҵоит, гәнаҳа анцәа ҳаҵоумҵан ҳәа. Изахьӡуи аҿаҭахьа? Абарҭқәа маҷк ҳахшыҩ иазаҳшьҭып, иаҳа ашьақәырӷәӷәара азыҳәа ҳаԥсуаа ирҳәоз, инарыгӡоз, иахьагьы аҵакы змоу, иахьагьы уи назыгӡо ҳамоуп, анцәа иџьшьаны ҳаԥсуа ҵас қьабзқәа урҭ мырӡкәа иааҳгоит. Аӡәы ақәра ду ниҵит, дҵеидахеит, хьаас иман, гәырҩас иман, абри есқьынагь уахынла-ҽынла анцәа диҳәоит: «Ҳазшаз анцәа, сышьҭа умырӡын, сыҿио, сӷьацо сҟауҵарц азыҳәа. Ҳазшаз анцәа, уара улԥхала сара ҵеи соуны сҟалозар, исымоу иреиӷьу уара ӡатә ишузназго, ҳазшаз анцәа, ушаҳаҭуп» ҳәа. Есқьынагь иҳәон, игәырҩеигон. Ажәытә ус иҟан, иаҳҳәап, ҵеи дызмауз хәыҷык иманшәалам, абри анцәа дизгәаама ҳәа ус еиԥш зҳәақәозгьы ҟалеит. Уажәшьҭа ижәрахь зынӡаск днаскьеит, ибыргра данҭысын, иҵегьы иҿынеихоз игәырҩақәа зегьы анеиԥхьба, ус иԥҳәыс лцәа ахшара далашәеит. Ҳаи, анаџьалбеит, ҳазшаз анцәа ду, сныҳәаԥхьыӡ иаҳаит, уи акы иазҳәазаап. Ус аԥа диоут, аҵеи дион, чара иуит, гәырӷьара ҟаиҵеит, афара-ажәра, гәыла изла, иуа иҭахыз зегьы еизигеит. Ахәыҷы иқәныҳәеит, ишақәнагаз еиԥш, зегьы маншәалан иԥшӡаны ицоит, ахәыҷы мшызҳа изҳауеит, ныҟәара далагеит, аҽы дахьынҳалоит, дҽыжәҵа, баба иҳәоит, аӡарақәа ахьцо, аӡарақәа дрыцны дцоит, дгәырӷьаҵәа дыҟоуп абри аб. Анцәа иџьшьоуп, ҳазшаз анцәа ду, суаҳаит ҳәа. Ус уахык ҭынчраны, амш цәцаны, аҵх цәцаны ишыҟаз, бжьык иаҳан даанарԥшит. Уара анцәа дужьар уҭаху, мамзаргьы баша уажәа аҳауа иалоу ҳәа. Дцәырҳаны дааԥшит, дшәеит, дӡыӡеит, дгәырҩеит, иԥҳәыс дааирԥшит, анаџьалбеит, абас бжьык саҳаит, ари ԥхыӡым, лабҿабоуп, бжьуп саазырԥшыз, иҟасҵазеи, анаџьалбеит ҳәа. Иубазеи, иуаҳазеи, амц сужьама, иабаҟоу уҿаҭахьа ҳәа. Кыр дхәыцт лада-ҩада, имаз иреиӷьыз ҳәа ииԥхьаӡоз асыс ишьит, ҽак ишьит, мап, ус акәым. Ушьҭа дхаҵа ҟәышымзи, ԥааимбар диҩызамзи, ари акгьы аанагомызт, еиқәырццакны уахык ҩаха ус еиԥш иаҳац абжьы иаҳауа далагеит. Исаби хәыҷ даашьҭихын, диман ҭыԥ ԥшӡарак, ҭыԥ цқьарак, ҳаракырак аҟны днықәгылан, инапқәа неиҵихын, ҳазшаз анцәа, сузааит, сныҳәаԥхьыӡ удкыл, иҳәеит. Исаби илақәа хиҩеит, ак накәыхшаны. Шьарда зымчу анцәа ду, дгьыли жәҩани зшаз, мреи мзеи, ӡи мшыни зегьы аԥсы хазҵаз, зегь заҳауа, зегь збарҭоу уара уоуп, уара иумбо акгьы ыҟаӡам. Иахьа уажәраанӡа ҿаҭахьа исықәсҵаз, саҿы иаҳәаз аҵакы сзымдыркәа исҳәеит, аха исеилуркааит, иҭабуп, ҳазшаз Анцәа ду. Зегь иреиӷьу сыҷкәын иоуп, сыҷкәын дузаазгеит, ҳазшаз дудкыл ҳәа. Абас ааиҳәан, иаҳәызба ааҭихуан еиԥш аамҭазы ҳәа ажәҩан аҟынтә абжьы иаҳаит: уаанҿас. Угәра згеит, иуҳәаз шынаугӡо аҟара. Иахьарнахыс сылԥха уоуеит. Уганахь уԥшы, уганаҟны иҟоу, иубо, убри сызшьы, убри сзааг ҳәа. Днаԥшызар, ачықь илаханы сасык, сыск абраҟа иҟоуп. Аҷкәын издырӡомызт, иаб ииҳәоз иаҳауан аҟароуп, изызкыз ҳәа акгьы издыруамызт. Амни асыс иибаз ааиган ишьит. Ивараҿ данынаԥш, асыс ибан, асыс ааиган: иҭабуп, ҳазшаз Анцәа ду, сыҷкәын иԥсы ацымхәрас исуҭаз иахьа схала ҿысхит, сҿаҭахьа исықәыз ала насыгӡеит, ҳазшаз, иахьарнахыс ухьӡала ҿаҭахьан исықәуп, инасыгӡалоит ҳәа абас иқәиҵеит уи ауаҩ ҟәыш, ауаҩ ԥааимбар. Абар ахыхь акыз ауаҩы акы даназыԥшу, акы даназхьаауа, акы гәыҵхас ианимоу, иара иаҵкыс мчы змоу Анцәа дшыҟоу дырны, Анцәа игәы иахәап ҳәа абас еиԥш ирықәырҵазоуп. Маҷк еилҳаргап излеиԥшу, излеиԥшым аҿаҭахьеи. Макьана сазыгьежьуеит аӡатә, иҵегьы иаҳҳәашақәа ыҟоуп. Аҿаҭахьа уҿы иаурҳәаз инагӡатәу ажәа. Уи иаҳҳәап, иҟалоит ӡатәны иуҳәазар, иҟалоит ӡатәымкәа иуҳәазар, иҟалоит, иаҳҳәап, уқәны мышкы акрышысымфар ҳәа уқәуҵазар, иҟалоит схахәы шамсхыр ҳәа иқәуҵазар, иҟалоит еиуеиԥшым иуҿашәаны иуҳәаз, аха нагӡатәыс иуду ажәа Анцәа дыззышаҳаҭу. Иаҳҳәап, уажәы аӡатә ҳәа ҳҳәеит. Аӡатәқәа рҽыршоит. Ари акы уажә иаҳҳәаз, уи аӡатә ҳәа анаҳҳәо аамҭазы ахы шакыз ауаҩы иԥсы ацымхәрас ҳәа. Иҟоуп еиуеиԥшым, аԥсуаа ҳҟын ӡатәс иҟарҵоит ауаса, асыс, иҟарҵоит аҵәҵыс, иҟарҵоит аџьма. Абарҭ ахԥа рнаҩс даҽакы мап. Мап, ишаҟараз аҟам. Аӡатәи аԥсаҭатәи зынӡаск акы акәӡам, ҩашьара шәмыхьааит. Аԥсаҭатә уи иԥсыз ауаҩы иԥсиарҭоуп, уигьы иаҳҳәап, аԥҳәыс дыԥсызар, аԥҳәыс лыԥсиарҭоу ажәҵәароуп, дхаҵазар, дыҷкәынзар, уи аҵәҵысоуп, аха аҩыџьагьы ирзеиԥшны иҟарҵо ауасоуп, аџьма ԥсаҭатәны иҟарҵаӡом. Маҷк ишәгәаланашәап ҳәоуп изыбжьысыргыло. Аӡатә ыҟоуп ашацәаӡатә ҳәа. Уи ашацәаӡатә захьӡу, уи аӡӷабцәа рымацара ирызкуп. Аҭаацәа дрылҵны даҽа ҩнрак ахь данцо, ҭаацәара анаԥылҵо, ирықәырҵоит. Аб, ма лашьа, лаб дыҟазар, лаб инаигӡоит, лаб дыҟамзар лашьа. Аӡатә шьҭыр ҳәа иҟоу, аҩны ирымоу, ажә иахшаз аҽша наганы, абри алымҳа рҟьаны, иахныҳәаны, аџьаз ԥара, мамзаргьы араӡны ԥара иахныҳәан икылҵәан, лыхәда иахарԥсоит, абри мшы 40 лыхәда иахоуп, уи нахыс иааны иныҳәа иныԥхьаны, иахьарнахыс бӡатә алԥха бымазаат, быхныҳәаат, ҳазшаз Анцәа бирҿиаат, бӷьацаат, бахьаланагалаз аҩнаҭаҟны мшреи ҵхреи быцны Анцәа бҟаиҵаат, бӡатә алԥха бымаз ҳәа рҳәоит. Алымҳа дырҟьоит. Ҳара ишаҳдыруа еиԥш, иарбанзаалакгьы аныҳәагатәқәа рҿы грак змам, зшьапы ԥҵәам, злымҳа рҟьам, грак змам ауп иқәдыргыло. Ари даҽа ҭакԥхықәракгьы ҳнаҭоит. Иара ус ицәшоуп, илаҳҭап ҳәа акәым. Абри ашьҭра абершьҭра ҳәагьы азырҳәоит, аӡатә шьҭра, абершьҭра ицқьоу, даҽакы иазҳәам, даҽакы иахымшаз, убри ашьҭра иахшаз алоуп ишыҟоу. Дышԥаныҳәо уи зырҭаз аҭыԥҳа, иҿиаз, аҭаацәара бзиа ԥызҵаз? Ацәа ахшар, убри ацәоуп иршьуа, иаҳҳәап, ақьырса аныҳәа ниасыр, мҽышак азыҳәа, ашацәаӡатә улԥха ҳамазаат, угәыԥха ҳамазаат, иахьа ҳазқәиҭны иаҳшьуа, иахьа ҳзыхныҳәо, изтәу, изышьҭроу, абри илықәылҵас зегь наҳагӡоит, улԥха-гәыԥха ҳаман ҳазшаз Анцәа имаҵ зуа ашаҩы, ачаԥаҩ улԥха-гәыԥха ҳамаз ҳәа. Акәац уажәы ужәуеит аҟароуп, иуҵаар ҟалаӡом. Акәац уҭир ҟалаӡом. Акәац аҩны идәылган иуҭиуазар, аҭаацәа иалахәу, аҷкәын, аӡӷаб, амаҭа, убарҭ роуп акәымзар, акәац акы аҭнысхуеит ҳәа уалагаргьы ҟалаӡом, уи усоуп. Иаҳҳәап, илхамҳазар, знык илырҭеит, ҩынтә илырҭеит, илхамҳазар, ахьымацәаз ҟаҵаны, иахныҳәан амни аӡак, шьҭа ихныҳәан ишлырҭо еиԥш, инагалан ацәа иамхарҵоит, абри аныҳәара аамҭа анааилак, қьырса аныҳәа аниаслак, мҽышак азыҳәа лмацәаз лымхны, аишәа инықәҵаны, марагыларахь аҿы рханы, ҳазшаз Анцәа ду суҳәоит, исхамҳаит, аха уи ашьҭра ныҟәызгоит, ашацәа ӡатә шьҭра амацәаз снапы иамӷоуп, улаԥш хаа схызаат, ашацәа ачаԥацәа рҿиара ӷьацара сыманы сышьҭамҭа урхылаԥшуа иҿио ӷьаца иҟоуҵар азыҳәа. Нас, ирҭаху, иаҳҳәап, аҭаацәа рҟан гәырӷьарыла еидтәалозар акы рчыр ҟалоит, аха иара ахьӡала акгьы узшьӡом, избанзар иара иахшаз аҩнаҭа ашьҭра рымаӡ. Иҵегь сазыгьежьыр сҭахуп. Лассы-лассы ишәаҳауеит, иаҳҳәап, ацәа ршьит, аџьма ршьит, ишьны аныҳәа қыҭқәа рааны, еиҳараӡакгьы ус сасык дымҩахыҵны иршьызаргьы, уцеи ахьӡ мҳәаӡакәа иаагеи ҳәа ус рҳәоит. Изҿу амца ахьеиқәу хәышҭаараҟны ашԥарӷы ааганы, ахьӡ рҳәом, ажәла рҳәом, инаганы, ахәда ахьԥырҟаз уа илыршьуеит, ашьа ахькаҭәаз илыршьуеит. Уҵаар иахьа, акәац агьама бзиахар ҳәа. Ушьҭа иҽҳарԥшып. Аԥсаҭатәс иноугаз, уи аҿы иҟарымҵаӡои? Мап, иҟарҵаӡом. Уи акәац агьама бзиахар уҭахӡами? Ишԥарҭахым, акәац агьама бзиазар? Уи акәац агьама анаҳҳәа, адгьыл ыҟоуп, изшьыз дыҟоуп, агьама бзиан, агьама бзиамкәа, зыԥсы цқьоу, зыԥсы цқьам, уи даҽа зҵаароуп. Ара зыԥсы цқьоу ҳәа иалхны иҟоу ауаҩы иара ишьуазар, ныҳәагатәны, убысҟан иҟаиҵоит, ныҳәагатәымзар иҟаиҵаӡом. Ари ажәытәтәиӡа акрызхыҵуа акоуп. Ари иаанаго иоуп, алымҳа ҳарҟьеит, уажәшьҭа ӡатәуп, анцәа изкуп ҳәа ҳҳәеит, аха амни анцәа изаҳкыз, ҳзыхныҳәаз, ҳхаҿы иаҳгап, аԥхьа аҿы напы ӡәӡәаны, џьмазар, уасазар, цәызар, иаҳҳәап, аӡы ақәырҭәоит, иныҳәо ихы инаркны ишьапаҟынӡа заа иҽазыҟаиҵоит, иҿы напы ӡәӡәаны днеиуеит, ирымкыц ампахьшьы, ирымкыц, иаҳҳәап, мыругақәак анаргоит, ицқьаӡа, анцәа ицәшәаны, ҳазшаз анцәа ду суҳәоит ҳәа иарӷьа напы ахәы алеикуеит. Са исықәыз снасыгӡеит, мамзаргьы дныҳәан иара иакәымкәа изқәыз даҵагылазар, ус иҳәоит, абри ауаҩ иқәыз иҿаҭахь инаигӡеит, ҳазшаз дуҳәоит, дызуҳәо, изиқәиҵахьаз, есышықәса иҟарҵома, хышықәса рахь знык иҟарҵома, уи ихылаԥш ҭаацәала аизҳара, аԥшӡара, ахаара рыман, рҳәо еиқәшәо, аԥеиԥш бзиа рыман, иҿио иӷьацо иҟауҵарц ҳәа. Уажәы аҿар уҳарбеит, анаҩс агәи агәаҵәеи уҳарбеит ҳәа иҳәоит. Абри знык дныҳәаны, уашьҭа амрагыларахь аҿы рханы инышьҭаҵан, аҳәызба наҵшьак нахыс ауп ианиҳәо уцан иаага ҳәа. Знык ашьа анкеиҭәа нахыс. Абри иаҳәо убриоуп, ашьа афҩы газар, анцәа иахьоуп, анцәа ихьӡала иушьит. Анцәа изкуп, акәац агьамаз акәӡам, анцәа иузкуп, иудкыл. Уара ухьӡала ишьуп, уара уахь ҿаҭахьан иҳақәыз наҳагӡеит ҳәа убри акәын иаҳәоз. Иахьа аԥсуаа акәац агьама ҳәа рҳәоит, аха акәац агьама акәымкәа, анцәа ҳазшаз зыхьӡала иҳақәҳҵаз уара иутәуп ҳәа. Акы алымҳа ҳарҟьеит ҳҳәеит, уи ашацәа ӡатәатә. Егьырҭ раан алымҳа рҟьаӡам. Алымҳа ахьырҟьо џьара заҵәык ауп, амни аӡӷаб илырҭаз ашацәа ӡатә ҳәа изҿу ашьҭра аҭаацәара аԥызҵаз. Агьырахь иаҳҳәап, уажәы аҿаҭахьаны шьҭа еиԥаҳшьып. Иаҳҳәап, аибашьрақәа ирацәаны ҳауаажәлар иаҳхаҳгахьеит, акыр игәамҵхьеит, ҳанацәа, ҳабацәа, ахырзаман уаҩытәыҩса ицәа иҭамӡо рхыргахьеит. Ҿаҭахьаны иаҳҳәап, ҳара ҳаибашьра аҿы анацәа изқәызҵаз ыҟоуп, аибашьра еилгаанӡа есымҽыша анышә шысфара, сыҷкәын иҩызцәеи еибга-изҩыда иааира ҳаман игьежьуазар ҳәа. Сара издыруеит, анышә акәым ишәҭахӡамкәа ача иацтәи шәзымфаргьы ҟалоит. Шәазхәыц, шаҟа аԥҳәыс доуҳала дыӷәӷәоу, лара абџьар кны дзымцазар, лыҷкәыни, лыҷкәын иҩызцәеи рзыҳәа Анцәа диҳәоит ауаҩы дахьнымҩахыҵуа анышә, хаҳә алазар ҟалоит, шьац алазар ҟалоит, ари баша мажәам, баша ччам, абри ҿаҵак-ҿаҵак есымҽыша ирфон, абри ҿаҭахьоуп. Аҿаҭахьа ҳәа анаҳҳәа, уи иаанагаӡом аԥстәы, аԥсаатә, мамзаргьы ҽакы, уи амацара акәӡам, аҳәаақәа ҭбаауп. Уажәшьҭа ҳазыгьежьып иҵегьы аҿаҭахьеи, иаҳҳәап, акәырбан ҳәагьы рҳәоит. Ус шәмаҳахьеи акәырбан? Акәырбан ԥсышәаӡам, акәырбан ари ауриа бызшәоуп, карван аҟынтә иаауеит. Нас егьырҭ ажәларқәагьы акәырбан ҳәа рҳәоит, аԥсуаагьы акәырбан сықәсит ҳәа рҳәоит, уи аӡатәи акәырбани аҩбагь ҵакыла иеиԥшроуп. Аҿаҭахьагьы исықәсҵеит ауп. Ари аӡатә анагӡатәы. Аӡатә еилҳаргап уажәы, ари аҭыԥҳа илырҭаз, аԥҳәыс илырҭаз ашацәа аӡатә захьӡу уи хазуп, ахьӡгьы иацуп ашацәа аӡатә. Егьи аӡатә, иаҳҳәап, џьманы иҟазар ауеит, аӡатә ноугоит, мамзаргьы хышықәса рахь знык, иаҳҳәап, анцәа рныҳәара шыҟоуҵо еиԥш, аиашьара еизаны, ҳабла еизаны анцәа рныҳәара сымоуп, мҩахыҵ ҳәа иҳәоит. Аха абраҟа абри аныҳәара ахьыҟарҵо, иныҳәо ауаҩы ҿыҭнаҵгьы дааигаӡом, ус аӡә дахҭыгәлан днеир днеит акәымзар. Избан? Избанзар абри, иаҳҳәап, иӡатә дыхныҳәан аҳәызба ннаҵишьуа аамҭазы ҳәа ижьцәа лбааидазар, ԥсыла ифеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри азын зыԥсы цқьоу. Насгьы ачарақәа рҟны акәац анжәуа, акәац цқьа ижәаанӡа жьыхәҭак ахыхны афара иалагоит. Аӡатә иаҵанакуа аныҳәаҩгьы акьыс амҭакәа, иарбанзаалакгьы ицқьаӡа инҭеиҵаз ааҭыганы агәи агәаҵәеи арма напы иаркны, аҵәы иахаҵаны, арӷьа напала ацәашьы, ацәашьы ацымзар аҩы, абас еиԥш дныҳәоит. Арма напы агәы иазааигәоуп ҳәа абри ауп изхо. Абри данныҳәо, агәи агәаҵәеи усырбеит ҳазшаз, уара утәуп, уара ухьӡала иаҳшьыз ауп, уара уда уаҳа гәыӷырҭа ҳамаӡам, уара уоуп изызку, уара уоуп ҳазҳәо ҳәа ажәақәа ииҳәо анаҩс, иаҳзымдыруа акрыҳцәагхазар Анцәа ҳаҭоумҵан, изтәу изҿаҭахьоу гәыбӷан румҭан, лахь румҭан, уашьҭан ҳахьыгӡа, ԥхыӡ ҳарба, лабҿаба ҳарба, ҳазшаз Анцәа ду, ҳуцәшәоит, ҳуашьапкуеит, уара иуқәнаго шуқәнаго еиԥш инаҳагӡартә еиԥш ахшыҩ, аилкаареи ачҳара ҳаҭ ҳәа. Аҟәыш ус иҳәоит, ари акәацфарахь акәымкәа, аныҳәароуп абраҟа ихадоу. Дныҳәан даналгалак, иара агәи агәаҵәеи аныҳәаҩ аԥхьа агьама ибоит, анаҩс зегьы ишаны ириҭоит. Аҭаацәа иаҵанакуа. Уи анаҩс ихҭыгәлак дыҟазар ииҭоит. Аха ани ихҭыгәлак иҟазар гәаныла дшәир, гәаныла иакәым иҳәар, алԥха шәоуаат ҳәа акәымкәа, убысҟан убри дшеихаӡом, убри азыҳәа уааи ҳәа иарҳәаӡом аӡәгьы. Дахҭыгәлазар уи нас Анцәа дааишьҭит, аԥсуаа ишԥарҳәо, асас Анцәа дузааишьҭит, асас бжь-насыԥк ицуп ҳәа рҳәоит, иалацәажәаӡом. Аха уи анаҩсгьы иҟоуп иара иатәу амарҭқәа. Уажә иаҳҳәап, аҭаацәа духеит, еиҵыҵит, 7-8 хшара ҟалеит, абри аб иҟынтә иаҿыҵны ицан, урҭ зегьы ақәиҭхарц, уи аныҳәагатә абашьҭрала иаарго нарыгӡарц азыҳәа ирықәырҵоит. Ирықәрымҵазар, дасу дарбанзаалакгьы имарҭхәа алазароуп. Шәыз, џьыказ, цәашьыз, ԥараз, еизыразны, уа икапанны еиҳау еиҵоу ыҟаӡам, дарбанзаалак дызқәиҭу дзымаазаргьы имарҭхәа ааиҭиуеит, сныҳәаԥхьыӡ шәыцуп ҳәа. Иҟоуп даҽаџьара, иаҳҳәап, аԥсуа жәаҟан иҳамҳәои, сукәыхшоуп, сузӡатәуп ҳәа, агьежьра. Арыӷьала дгьежьит ҳәа анаҳҳәо, шьоукы иашамкәа еилыркаауеит, асааҭ еиԥш акәымкәа, аӡлагара еиԥшоуп дшыгьежьуа, хынтә дгьежьны амин ҳәа иҳәарц азыҳәа. Хынтә дгьежьит, амин ҳәа иҳәеит, убысҟаноуп аныҳәаԥхьыӡ анынаҵо ҳәа рҳәоит. Иҭасҳәахуеит, абри аныҳәагатә ачысхә, ацәашьы аҩны инанаҵы, хәыҷык дгәамҵуа, аҭаацәа рҟын, иаҳҳәап, ахьшь акәты иагазаргьы, умгәамӡакәа уцәа иҭоугӡар акәын, иучҳар акәын, избанзар, амин ҳәа ҳәоит ачысхә, избанзар, убри аҩны иҩнанаҵы. Ирчҳауан есқьынагь. Аӡатә ыҟоуп ахҿыхра азыҳәа. Аӡатә ыҟоуп анцәа иҭабуп ҳәа иаҳәара азыҳәа, аччара иҭара азыҳәа. Уажәы ҳаншәалак аҿаҭахьа ҳақәҳҵоит ҳәа рымҳәои? Иаҳҳәап, аибашьра ахьцо уҷкәын дыргеит. Абри деибга-дызҩыда дызҵаауазар, данаалак ханхьаа инеиуа ашьтәаша узысшьыр, ҳазшаз Анцәа ду, суҳәоит, сыла иарба. Ус иҳәоит. Дгьежьны дааит уашьҭа, ханхьа инеиуа ашьтәа ԥшааны изишьуеит. Иҟоуп, иаҳҳәап, даҽакы, аҿарҭахь иқәиҵеит, ахнырҳәатәы ҳәа рҳәоит. Абри аниқәиҵа нахыс мчыбжьык, ҩымчыбжьа ирылагӡаны иҿарҭахь анагӡара далагоит. Уи ихнирҳәит, иаҳҳәап, уи нас иҟоуп, аҩны икнарҳауеит абҩа илаҳәаны ацәа, ацәашьы икнарҳауеит, урҭқәа зегьы еиԥшӡам, иҟоуп ақәаб ныҟәызго аихаԥсыхә иаҵанакуа ақәаб, акырӡа зҵазкуа амаҭәароуп аныҳәараҿы аԥсуаа ҳҿы. Абарҭқәа рҟны аӡатәи аҿаҭахьи реиҩдыраара акы иуҳәазоуп, агьи анагӡатәуп. Аҿаҭахьа ануқәуҵо, умч зықәхо, исоур иҟасҵап, мамзаргьы иаҳҳәап, сасцәақәак сзааит, иалазбап, сагьаланыҳәап ҳәа мап. Уи зынӡаск иҟалаӡом. Аҿаҭахьа иуқәуҵаз иара амш аҟоуп, иара иаԥуҟоуп, иара иақәнагоу, шақәнагоу еиԥш анагӡаразы аӡәы уиԥхьан даауго, далоупатәуа, ус еиԥш уи акәӡам ихадоу, ара зегь раҵкыс ихадоу Анцәа иоуп. Иҟан анкьаӡа зны. Уажәы џьара-џьара археологцәа ирыԥшаауеит аԥсыбаҩқәа ыҵаны. Еиҳараӡак ԥсыбаҩс иҵоу аԥстәы, аԥсаатә рыбаҩоуп. Анкьаӡа зны абри ашьа анырбылуаз иҟаларын, абнаҟны иганы Анцәа иахь ҿаҭахь анисықәу, акы кьыс амамкәа имфа, имжә, уара умацара иузкуп ҳәа анырқәырҵоз агәнаҳа иаҵаз ауаҩы ихы аҿыхразы. Шәымбо ажәа иҳәо ахы аҿыхра. Иҟоуп есышықәса гәнаҳа дук ҟаимҵазаргьы, аҿаҭахь иниқәиҵахьеит азыҳәа, есышықәса дныҳәоит, Анцәа гәнаҳак ҟаҳҵазар, Анцәа ҳазшаз, уахь иугәамԥхо акы ҳамха ҟаҵазар ҳаҭоумҵан, уаҳхылаԥш ҳәа дныҳәоит. Даҽаӡәы ахьаа аниоулак ауп убысҟан аныҳәара даналаго. Даҽаӡәы ауразы ҳәа, ҳаура бзиа, аура ҭагалан иныҳәоит. Ус хаз-хазы ҳагәылалозар, иаҳҳәап, уажәы аԥсуаа адыгақәа иҳаман ахын ҳәа анцәахәы, арахә бзааины, арахә бзианы, иҭәы-иԥха ианыҟоу шьхалбаан, арахә акы ахала иаарылҵны ахы ӡатәс иҟанаҵон. Аԥсуаа ирымдыруази, зқьааӡаны шәкы абна иларҵон, ӡатәс иҟарҵон. Ҳазшаз Анцәа итәуп, ҳазшаз Анцәа уара иахь уархоит сааҭ ҳәа. Игьежьны иаазар усҟан иудукылоит. Уара уахь имаакәа ҽаӡәы иахь ицаны идикылазар ихаҳаат ҳәа рҳәоит. Аха ҽакгьы ыҟоуп, алала бзиаӡам ҳәа анырҳәо, ак ҟьалан иаазар, уигьы уҵаароуп, ус унадыххылан иушьыр ҟалаӡомызт. Уи амал мацаразы акәӡамызт. Зқьааӡан шәкы абна изыларҵоз, Анцәа ихаҵара рыман, Анцәа ҳаҭыр иқәырҵон. Иара уимоу, шәарыцара ицоз, ашәарах ирацәаны ирбаны рызынтәык рнарҵәарагьы иҵасӡамызт, мамзаргьы ашәарах иреиԥшымыз акы рбазар, имхысӡакәа иаауан, шанак ҳбеит ҳәа. Иаҳҳәап иҵегьы. Абри ахын аԥсуаа адыга ижәларыкны ҳаныҟаз усҟан иаҿиаз ауп. Уи ахы ӡатәс иҟанаҵон, абри иалҵны ицозар, идыргьежьӡомызт. Ари ӡатәуп, ибзааины иҟоуп. Аӡатә, ахын ӡатә еиԥш ибзааины иҟоуп ҳәа анырҳәоз ыҟан. Уи иахьа иҟарҵаӡом, уи аҭоурых аҟан ианхалт аҟароуп, уаҳа аӡатә аныҟарҵоз шьхалбаан шакәыз, ахын шахьӡыз иаҳа хәыҷы-хәыҷы иаҳцәыӡуа ҳалагеит. Аха иаҳхамышҭыц, иаҳцәымӡыц, иахьагьы инарыгӡо акы ҳазхәыцып. Уи инарыгӡоит, агныха ҳәа иашьҭоуп Амԥараа рныҳәараҟны. Сара избахьеит, ҳҵарауаҩ Иура Гәдис-иԥа Аргәыни сареи ҳаицны ҳцеит, ԥыҭҩык рыдунеиқәа рыԥсаххьеит, рыԥсаҭа шкәакәахааит, аԥааимбарцәа ирҩызцәаз урҭ шныҳәоз, урҭ аҵакы шеиҭарҳәоз сара игәныскылт, ианысҵеит, убри иахьагьы уахагьы сазхәыцуеит, акырӡа зҵазкуа ижәытәӡатәиу ак шакәу убаратәы иҟоуп. Ноиабр мза аԥхьатәи амҽыша азыҳәа, сымҩашьозар, аныҳәара мҩаԥыргоит, аҭаацәа рыҟны аешьара зегьы еилахәны, аҭаацәа рҟны ахәышҭаара ибзианы иршны, абри жәабран амгьал шыҟарҵо еиԥш, убра амгьал рӡуеит, иҭбааны, идуны. Абри амгьал ԥымҽӡакәа, ашьшьыҳәа ахәышҭаара аҟны иӡыз ашәымкьаҭ инанҵаны, ирыманы, аӡыс рыманы ицоит дара ахьныҳәо, агныҳәа, сара избахьеит Пицунда иахьаҵанакуа ҭыԥк аҿы. Ушьҭа изыҟарҵо, ишԥаҟарҵо? Изрықәырҵеи ӡатәма? Анкьаӡа зны убра иахьынхоз аԥсуаа амшын, шықәсык ахь знык амшын ак ҭабганы иаауеит, аӡә дамфар ҟалаӡом. Ахәыҷы аду анахь-арахь илаԥшӡом, дафоит, иааилацәажәан ус рҳәеит: уара, акәша-мыкәша инхоз зегьы ҳахнартәеит, ҳафеит, ҳамч зқәымхо акоуп. Шәааи, убыс иҟаҳҵап, шықәсык аӡәы днаҳгап, ус хәыҷ-хәыҷы ҳаиқәхап, анаџьалбеит ҳәа. Еиқәшаҳаҭхеит, иҟарҵари, аԥсабара иамчу узаиааиуам азыҳәа абас еиԥш ирықәырҵеит. Ԥҳәызбак илықәшәеит. Сынтәа абри амшын ак ҭабганы ианааиуа аамҭа азыҳәа уи аԥҳәызба лхы ӡацс иҟалҵар акәхеит. Лашьа иҵабг дыҟоуп, лашьа имуит. Саҳәшьа дышԥаҿасҵо, иҳәеит. Длыцны дцеит. Аиаҳәшьа лылаӷырӡ ахькашәо шьац былуеит, рҳәеит. Уи сашьа заҵә иоуп исыԥсыхәоз, сашьа кьыхь ҳәа ихьаалгоит. Длыргәыбзыӷуеит. Уи ианҭыҵуа, амшын иҭыҵны ианааиуа убоит, сара уаасырԥшуеит, умшәан, ухы-скалҭ инылаҵа, уцә, умшәан, сара уаҳәшьа дукәыхшоуп, хьаас иҟоумҵан ҳәа дыжьжьо лашьа длырцәеит. Дыԥшын, амшын иҭабганы иаауеит, аиаҳәшьа аҳәҳәыҳәа лылаӷырӡқәа аҿын, аха лашьа даалырԥшыр ҳәа дшәон, аха лылаӷырӡ лашьа ианиқәԥса, ацәырҳәа ацәа даалҵит. Дыԥшызар, ахырзаман имақәшәатәха гәылшьапк аауеит ауаа зфо. Ари иаҳәшьа илмырбаӡакәа ҳәызба хәыҷык аашьҭихын, абри деибашьны иҭаирхеит, уи нахыс уаҳа гәылшьап ыҟаӡамкәа убра иҭахеит, абри нахыс агныҳәа мҩаԥырго иалагеит ҳәа. Шәа шәазхәыц ҵак иамоу. Ҳнеит аныҳәараҟны, ҳаракыроуп, ҵаҟа ҳаҟоуп. Аӡыс оурышьҭит, ашаха хыхны. Акәатаҳәа ахала ихалт аныҳәарҭаан. Иахныҳәеит. Аӡарҵәы иҟарҵеит. Иахныҳәан иршьын, аӡарҵәы изшьыз днаскьеит, даҽаӡә дааин, аӡарҵәы иҟаҵаны, аӡарҵәы илакнеиҳаит. Даҽа шьоук ааин ацәа хырхит. Инаскьеит, даҽа шьоук ааины еиҿырхит. Ажәытә убыс еиԥш иҟан, абри иҳашьҭоу аҩсҭаа даҳжьап, амни изшьыз, ацәа хызхыз, абарҭ дызусҭада ҳәа еимдо ишишьҭоу рныҳәагатә ҟарҵон ҳәа. Араҟа акәац жәны ирфаӡом, ара амни ирӡыз амгьал ҽыҭ-ҽыҭ ишаны ҭаацәацыԥхьаӡа убра акәац аӡы нақәҵаны ирҭиуеит рызынтәык зегьы аиашьара иатәу. Ааи, иашоуп, ахҭыгәлар ҟалоит, ирфои, иржәуеи, ишԥаныҳәо? Уа, иаҳҳәап, аҟаб, аҟабақ ржәуеит, ари иршьыз аџьма акьатеи ӡәӡәаны аҵәы иахаҵаны ирӡуеит, еибаныҳәоит. Ара алаф рҳәоит, ара гәырӷьаҵәа аҭоурых еиҭарҳәоит, уажәшьҭа иныҳәан ианалгалак аамҭа азыҳәа амца ахьеиқәу, акәац ахьыржәыз, аҟаб ахьыржәыз, абра ар рымца ахьеиқәу, аиашьара ааизаны аиҳабацәа абарҭ акәасҭӷақәа рыманы ицаны амшын иаларыжьуеит. Шәазхәыц, ушьҭа ухьамԥшааит ҳәа иаанаго акәасҭӷа ахьдыршәуа, агныҳәа иаразаҵәык, џьаразаҵәык ауп иахьыҟоу аԥсуаа ҳҟын, уаҳа иҟоуп жәлала аныҳәарақәа рацәаны, еиуеиԥшым, аха Амԥараа рныҳәара уагәылаԥшуазар, акырӡа зхыҵуа, агныха захьӡу, амҩаԥгашьагьы, амни аҭоурых иаҵоугьы зынӡаск уаршанхо иҟоуп. Аӡатә шыҟаз жәбоит, аӡатә зыԥсахыз жәбоит, аԥсҭазаараҿы ҳазшаз Анцәа имчра, ицхыраара аноулак, аӡатә изнуго ҭабуп ҳәа. Уанӡа иҳамҳәоз, иаҳҳәап, Анцәа ицхыраара даҳәоит, иҟасҵаз агәнаҳа схихырц азыҳәа. Уажәшьҭа ари аӡатә ҟарҵоит, аџьшьара ирҭоит, уара ҳахьҿухыз, ҳахьеиқәырхаз, улаԥш ахьаҳху, жәлала ҳахьмыӡыз, ҳашьҭамҭа ахьумырӡыз, уара иуеиҳау мч дыҟаӡам, ари нахысгьы уныҳәара ҳацзаат ҳәа. Ари иҟалап, егьырҭ ажәларқәа ирымазаргьы, уи алакә иеиԥшушәа иҟоуп, аха лакәны иҟаӡам аԥсуаа рҟны, избанзар, иарбанзаалак иҟарҵо аҵак амоуп. Ушьҭа ҳазхәыцып. Ҳара ҳанцәажәа иаҳҳәоит, аӡатә ҟаиҵеит ҳәа. Абни акәац ижәын, ифан, еимпит мацароу? Мап. Иҟоуп араҟа ахацәа рымацара иахьныҳәо, иарбанзаалак жьыхәҭак аҩны иахьнарымго. Иҟоуп амажәа ркәаҳауама, акәакәар ҟарҵома, аԥҳәыс цқьа лыда уаҳа аӡәы инапы ахьимҩакьысуа. Иҟоуп, иаҳҳәап, ашьҭраҟны уашьҭа дбыргуп, илымшо аҟынӡа днеит дныҳәаны ацәашьы ииркуеит, аха макьана иаб иԥсы ҭанаҵы уи дахныҳәара азин имаӡам. Ишԥацо? Аҩны иҟоу иоума, аиҳаб иоума, гәыбжьанытә иоума, шьҭрала? Абраҟа аимакра ҟамлароуп, иара ахаҭа ныҟәызго, аныҳәагатә аҵакы здыруа, еихазҳауа, гәнаҳак ҟамҵаӡакәа зиашьара иақәныҳәо убриоуп иаԥсаны изырҭо. Ԥахьатәи алекциа аан исҳәеит, убри аныҳәара анымҩаԥырго, иара дазыраззароуп, иахьа иабашьҭра инарыгӡоз аныҳәагатә дшахагылоу, дныҳәаҩны акы, дныхаԥааҩны ҩба, урҭқәа еиԥшӡам зынӡаск. Жәлала иаҳҳәап, ҩ-цәашьык укыр ҟалаӡом ҳәа рҳәоит. Ҩ-ныхак рымаҵ уур ҟалаӡом ҳәа рҳәоит. Иаҳҳәап, ажьыра змоу, уи ажьыра ацәашьы икуп, даҽаџьара дцаны, уажә иаҳҳәап, ацуныҳәа ҟарҵозар, уа дныҳәар ҟалаӡом. Даҽа зҵаароуп, иаҳҳәап, шәарак, дыԥҳәыс, дхаҵа, дыҷкәын, дбырг, ҿаҭахь иқәиҵазар, акәты шәи-шәи, мамзаргьы сҩыза сықәла еидкыланы афара-ажәра шыҟасҵо ҳәа, уи даҽа зҵаароуп, уи дарбанзаалакгьы ҟаиҵар илшоит, уи гәнаҳа амаӡам. Аха абиԥарала есышықәса имҩаԥырго анагӡараҿы уара уқәиҭзар, уара азин умазар, уара уакәзар уи анагӡаҩыс иадырбаз, ирныҳәаз, хымԥада уара инаугӡароуп. Уи ада даҽакы зыԥсахуа ыҟаӡам, иаҳҳәап, аҳаԥшьа ахьыҵоу ыҟоуп, иара хьӡала аныҳәагатәы амш аԥҳаԥшьа, амш аԥаҽны рныҳәара. Ус еиԥш акәымкәа, ҳаԥшьагьы ыҟамкәа, даҽа мартхәк адрымгало абысҭеи аџьыка хыши рымацара, џьыкаҵәаӡәгьы адрымгалаӡо абӷьы шьҭаҵаны уаҟа рхәы нықәҵаны убра иныҳәоит, иаанхаз акәацгьы аанхеит, хыхь ихагылан икнарҳауеит. Хаҵа ҷкәын, иаҳҳәап, ҿыц дныҟәан дыҟазар ифар ҟалоит, акәымзар ԥҳәыс зхыло уахь иахьнарымгақәо ауп. Избан урҭ иарбан ныҳәагаӡазаалакгьы иара ахатәы ҭоурых амоуп, ахатәы знеишьақәа амоуп. Иҟоуп аҳәса рныҳәара. Аха уажә аӡатә ҳәа анаҳҳәо аԥҳәыс акәты ӡатәс илзыҟаҵаӡом. Уи иҟоуп агырӡ ныҳәа ҳәа ззырҳәо. Иҟазҵо абыргцәа роуп, акәты аика хҵәаны ахәыҷы ихаԥхьа иахьыршьуеит, уи иԥынҵа мшьо, дкамҳауа, дыбӷамло, машәыр иқәымкәа дманшәалан, дӷьацаны аԥсҭазаараҿы иикуа-ишьҭиуа ицааиуа ҳәа. Ашықәс анҵлак, уи иршьуеит, даҽакы ацымхәра ақәдыргылоит. Уи ҟазҵо анацәа, андуцәа роуп. Аха уи ӡатәуп ҳәа ҳазҳәаӡом, агырӡ ныҳәа ахьӡуп. Иарбанзаалак иара ахатәы ацуп, амни аӡатә ҳәа ззаҳҳәо иазку, иара иазырхо, убриоуп. Уимоу ажәытә егьырҭ ажәларқәа рҟынгьы иҟан дыргак ананырҵоз. Абри са дыстәуп ҳәа. Иаҳҳәап, уажәы аҳ аамысҭа ирахә ирыцыз имаҵуцәа, дара ртәқәакгьы рыламзи, аха убырҭгьы аҳ изхьыԥшыз идамыӷа рнырҵон егьырҭгьы. Аха араҟа иҟалаӡомызт алымҳа рҟьара. Араҟа иҟалаӡомызт зеиԥш ҟамлогьы ыҟам ҳәа. Уи нас зегь ӡатәс иҟаиҵаӡомызт, сасык ԥшәымак дазааиз, уажә злымҳа рҟьо, акы иазку асас дааит ҳәагьы ушәыр ҟалаӡом, абри аныҳәагатә аҳаԥшьа ззыҵо иара аамҭа аҿҳәара мааикәа ихуртлар шыҟамло еиԥш. Иҟалон, анцәа иумҳәан, аҭаацәа рҟынтә ԥсрак ҟалазар, аныҳәагатә амҩаԥгара ҟалаӡом. Уажәы, иҵегь ҳазхьаԥшып, цқьарас иамои, еиларгои, еиларымгои. Агәылара азлара, ԥсрак ҟалазар, уи акәты шьны, иаҳҳәап, аила џьуны инеиуан, аишәа дыргылон. Сабшала, ԥшьашала дасу ишықәу еиԥш. Аха аныҳәагатә ҟаиҵаны акәац иҩназар, ишаҟаразаалак акәац ажьгьы, аҩгьы аишәа иқәуҵар ҟалаӡом, иҵасӡам. Шьоукы-шьоук ҵаауеит, ус еиԥш иаҳҳәап, аҩнаҭа аҟын аиҳабы аҿаҭахь иқәын, иҿаҭахь инаигӡаанӡа рыцҳарак ҟалеит, аӡә дыԥсит, ишԥаҟаҵатәу ҳәа. Иарбанзаалакгьы Анцәа иитәны узыхныҳәаз, аишәа узықәҵаӡом. Аԥсаҭатә, аԥсы, ашықәс ҵаанӡа аԥсы аҩны иадыԥшылоит ҳәа рҳәоит, убри ашықәс ҵаанӡа аҩны ныҳәашьа ыҟаӡам, Анцәа идикылаӡом, аԥсы дахьыԥшуп ҳәа рҳәоит. Анцәа еиҳау аӡәгьы дыҟаӡам, иашоуп. Аха ус еиԥш аԥҟаран иаауеит, жәытә аахыс ауаҩы дзыхныҳәаз маҷк днахар ҟалоит, иахирԥар, уажә иаҳҳәап, аиашьара аҟны ҟалазар, ажьира ныҳәара змоу, ҳаԥшьа ззыҵо, иҟоуп шәахьеи ԥшьашала иныҳәо, иҟоуп ианақәшәаз жәаха руха иныҳәо, амни шәахьеи ԥшьашеи иныҳәо риашьараҟын рыцҳарак ҟалазар, хымчыбжьа нахоит, нас ауп иныҳәаны ҳаԥшьа анаадыртуа, ԥырхага ҳмоуааит ҳәа. Ус еиԥш акәымкәа, иаҳҳәап, уажәы шәаа, ҳара Духә захьӡу ҳамоуп, Анцәа абзиара ҟаҵа, ҭаацәацыԥхьаӡа иззыҵоу рҟын аныҳәагатә аамҭа ааиаанӡа лыԥсы аадыруазар, имныҳәаӡакәа ихдыртлоит, аха аишәа иқәырҵаӡом. Ус, баша. Даҽакы, аныҳәагатә ҟауҵеит аҳаԥшьа, аҩы ҭугеит уахныҳәаны. Аҩныҟа иааит асасцәа, иумоу ачысхә, иара иатәу иатәымгьы ушьҭа ара иқәуҵар ҟалоит, ана уахьныҳәо акәымкәа, ихадоу иара иатәоуп. Ԥсыуаҵасла, ҵәыцақәак, ҩацақәак ҳаржә ҳәа аиҳабы далырхуеит. Аиҳабы даналырхлак аԥшәмагь уа дтәоуп. Амни аиҳабы ҳарԥшӡа ҵәыцак-ҩацак ҳаржә иқәнаго шықәнаго еиԥш имҩаԥга ҳәа асасцәагьы антәоу, нас дарбан ԥсыуоу иҟазымҵо ус еиԥш ихала, уаҳа еиӷьны ицәажәо уаҩ дыҟамызшәа иҟаиҵаӡом, ицәажәо иԥшӡаны пату рықәызҵаша далихуеит. Убысҟан аныҳәагеит итәу аҳаԥшьа, аҩы зҭигаз ианыхныҳәо аамҭазы аԥшәма абри астол аиҳабы дзыхныҳәаз дахныҳәома? Мап, дыхныҳәаӡом. Избан? Избанзар аҳаԥшьа зегь шынеибаку дыхныҳәан ихиртлахьеит, уаҩ ҿыц ахныҳәара далагаӡом, иуҳәаз амҩан ақәзааит ҳәа иҳәоит. Даҽа зҵаароуп. Иаҳҳәап, иахьа зеиԥшла ҳтәаны ҵәыцак-ҩацак хԥа рыда ҳамҳәозаргьы, иҳацәцаз, ҳазшаз џьанаҭк арҭас ишәиҭааит ҳәа ҳамҳәои? Аха аныҳәагатә иатәу аҩала аҳәара азин ыҟаӡам, гәнаҳароуп. Ари Анцәа итәуп. Егьи аԥстәи, аԥсаҭатәи, аӡатәи ирҩызоуп, убри азыҳәа урҭ реилагара рҭахуп, ианеилаҳго ыҟоуп, хәыҷык Анцәа даҳақәмычуа иҟамлааит, иара итәу шыцқьоу Анцәа изнаҳгаратә еиԥш, аԥсы итәу аԥсы итәны аҳәаақәа амоуп. Арда Енвер-иԥа, аӡатә ҳәа ашьтәа ықәдыргылеит. Аха иаҳҳәап, иара аҿҳәара иаанӡа иазыԥҵәаз агәы рахәымхеит, мамзаргьы аԥсҭазаара иалҵит. Усгьы ҟалахьеит. Ирхамҳаит. Ааи. Настәи аусқәа шԥаҟоу убри ашьҭахь? Иаҳҳәап, иԥхьан ишысҳәаз еиԥш, акы, аӡатә ҳәа алымҳа рҟьаны, уаҳа даҽакы иазкымкәа, ус еиԥш иоурышьҭуеит. Иазыԥҵәоу аныҳәагатәқәа зегьы акака аҿҳәара рымоуп, изыԥҵәоу аамҭа ааиаанӡа акы ахьеит, ушьҭа изныҳәаӡом. Анаҩс иқәдыргыло ҽакы, знык, ҩынтә, хынтә иухамҳазар, ус анакәха, абра иԥсахтәуп ҳәа рҳәон, убри азы акәын аҭыԥҳа ахьымацәа злырҭоз. Уи иҟалахьеит, ҳа ҳаҩнгьы сан илырҭаз аӡатә, насгьы ара изыхныҳәо иара ихшаз ацәоуп, аҽша изыхныҳәаӡом. Шәымбо, араҟа уажәы изырымҭиуеи акәац, иабаԥырхаго, аԥара зҭахым дызусҭада? Ари иааӡеит, ари жьақәуп, аԥшра бзиоуп, асахьа бзиоуп, иҟалои? Иҟалаӡом. Аҵакрагьы ҟалаӡом, арыцқьарагь ҟалаӡом, аӡәы иуҭоит, иааихәоит, аха иаҳҳәап, баша чысны ифо, ииҭаху иҳәо, ииҭаху иуа, ишакәхалак инихо алақәа ириҭо, ус еиԥш иҟалар, изҭиз уара уами, изҭиз, изтәу, иныҟәызгаз уара уами, иаҵанакуа умдыруеи, убри азыҳәа, ԥырхага умоурц азыҳәа, изааӡаз, иахныҳәо иҩны иҟазароуп, иҩны дааиааит, ифааит, ижәааит, ҳалалс иауааит, дзыхныҳәаз иақәнаго амарҭқәагьы уи нахыс алԥха шәоуааит ҳәа иҳәаны ицаз, убри бзиоуп. Арда Енвер-иԥа, исымоуп абри аҩыза азҵаара. Аҳаԥшьа иахныҳәоит, аҳаԥшьа аҩы ҭыргоит ишдыру еиԥш. Аха шәцәажәараҿы ишәҳәеит, иҳацәцахьоу рныҳәаҿа рацәцахә абра аҳәара ауӡом ҳәа. Хаҭала иара аҩы ацәца аҟынтәи акәу, мамзаргьы аҽны зынӡаск аишәа аҟны аҳәара амуӡо? Момо, иара иаҳҳәап уажәы, Аҳаԥшьа иҭугаз аҩы уашьа гәакьа иуҭеит, ҽаџьара данхо, данцо, ԥҳалк азын иуҭеит. Уи идыруеит, убри иҩыза иқәла еидтәаланы афара-ажәра рымазар, убри аҩы изыхныҳәо аҟын уи аныҳәаҿа аларҵар ҟалаӡом, иара иҳәароуп, абри ныҳәагатә ҳаԥшьоуп, ныҳәагатә ҳаԥшьа иҭаҳгаз аҩоуп, абри ҳҳәар ҟалаӡом ҳәа. Аԥсуара ныҟәызго, еилызкаауа аныхахә, аныҳәагатә зегьы ҳаҭыр пату ақәуп, убри аԥсы иӡбахә аҳәарагьы иҭахӡам. Уи аҽны, иаҳҳәап, уҩны имҩахыҵыз, уи аҩы зжәуама, уатка зжәуеит ҳәа иҳәозаргьы, зегь акоуп, ари иахьатәи амш аныҳәара иазку азы уи аныҳәаҿа ныркылаӡом. Иныркылаӡом абри аҩнаҭаҟны аныҳәара ахьымҩаԥысыз. Уимоу, иахьа аныҳәара анымҩаԥугаз мацара акәым, абри аҩы нҵәаанӡа, абри аҩы цәыругацыԥхьаӡа, убри аҩала аныҳәагатә иатәу, зыдунеи зыԥсахыз атәы уҳәар ҟалаӡом. Уи аҳаԥшьатәқәа, иаҳҳәап, ихазуп, икыдҷазар, иԥҽызар, ҵәыцак иадамхаргьы, еиҳа уҵоуҵароуп, уныҳәа уныԥхьаны. Абри ацәашьы здыркыз, иныҳәаз, зымаҿа, зыбӷа икыдырчыланы ацәашьы здыркыз, уашьҭа ихы иныҳәароуп, ихы ҿихроуп, есқьынагь аныҳәаҩ даннеиуа, ҳазшаз Анцәа ду, суҳәоит, улԥха-гәыԥха сыц, сымч ыҟан, сылша ыҟан, сҿы еилго, сыхшыҩ амца амҳәо, уара иуҭаху сцәымҩашьо сҟаҵа, ихы иныҳәоит аԥхьа. Ҳазшаз Анцәа, суҳәоит, иахьа уныҳәагатә иаҵагылоу иааиз, угәра зго, абзиа иазхәыцуа, абзиа иақәшәо, абзиа рԥеиԥшны, аамҭа цәгьа дара рзын имаамҭа марианы, аус рымч зқәымхо иақәумыршәо ҳазшаз иурманшәаларц ҳәа. Уи сара иркьаҿны исҳәоит, аныҳәара уалагар акырӡа аҵанакуеит, аныҳәаҩ иҽазыҟаиҵоит ҩныҵҟала, доуҳала, насгьы мышкы, ҩымш убри дазхәыцуеит, џьара дцом ԥсрак ахьы. Ихала аҩны, иуадаҿ дышьҭоуп, иагьа бзиа ибо имаҭацәа ыҟазаргьы аӡә дигәыҵаҳәҳәаны дышьҭалаӡом. Уи аныҳәаҩ иара ихатәы ԥҟарақәа имоуп, хазы уанӡа, иаҳҳәап, иан абырг луадаҿ дылхылаԥшуа дышьҭалозаргьы, уи нахыс хазы дышьҭалон. Абраҟа иааԥшуеит ацқьара. Арыжәтә сасцәақәак изааргьы, уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь, иаҳҳәап, ианакәымкәа ҽаџьара аныҳәара дыргозаргьы, иҽадцалан ижәӡом. Иакәымк ажәак иҿамшәандаз ҳәа, Анцәа ицәшәара ааирԥшуеит. Арда Енвер-иԥа, шәажәахә шәаналагоз, шәалагеит аҭоурых ала. Иҭыԥан асыс аӡатәс ишыҟаиҵаз. Иабанӡеиқәҿырҭуеи ақьырсиан динхаҵараҿ иаҳәо аҭоурых, амсылман динхаҵараҿ иаҳәо аҭоурых, насгьы аԥсуаа рҭоурых ҳәа шәажәахә шәызлалагаз аҭоурыхгьы? Иҭабуп узҵаара азыҳәан. Шьоукы ус рҳәоит, аԥсуаа мырҭацәоуп ҳәа, мамзаргьы язычники ҳәа рымҳәо. Сара сақәшаҳаҭӡам. Сақәшаҳаҭӡам, уи ажәа ҵакы зынӡаск даҽакуп, даҽа хырхарҭак, ҟазшьак амоуп. Сара сахьахәаԥшуа, избахьоу, иҭысҵаахьоу аҟынтә, ажәытә уасиаҭ ҳәа иҟаз, абри Иаса Қьырса диаанӡа аурисцәа зықәныҟәоз, аԥшьаҩыра ирымаз, иахьагьы иҟоуп Ветхий Завет ҳәа изҿу, убраҟа иҟоуп акырӡа ирацәаны аӡатәқәа, анагашьақәа, алымҳа рҟьамкәа аныҳәаҩ дахьгылоу, дышгылоу. Ҳара аԥсуаа аӡә иҟынтә иҳамгаӡеит, жәытә жәларуп, аха убраҟа иҟоуп акырӡа иеиқәҿырҭуа, акыр иеизааигәоу, аӡә итәы ааганы уи итәы амҩаԥаагара ҳаҿны акәӡам, ҳныҳәагатәқәа шымҩаԥаҳго еиԥш, иахьымҩаԥаҳго еиԥш, насгьы уи иақәиҭу. Уи ажәытә жәлар рҟны аишьашәаларақәа ыҟоуп. Иара афольклор, етнографиа уа уагәылаԥш уаҿааухар, Иапониа имҩаԥырго, Аԥсны имҩаԥырго акырӡа еизааигәоуп. Сара сҩызцәа, иаҳҳәап, Узбекистан, Таџьикистан, Киргизстан инхо акырӡа ҳа ҳтәы иеиԥшу асас данааилак, ахы анимҵарҵо, ишимҵарҵо, аныҳәагатәи, иаҳҳәап, афганеццәа ирымоуп уҩыза, аԥсуаа ишҳамоу еиԥш, аԥсуа аҩсҭаа ихәда дықәтәан, са шәанҵәаанӡа сгала ҳәа иҳәеит. Уарада, уарада, уарада шиҳәоз, уарада, уаҳа егьыҟаӡам иҳәан, ишԥаҟам, си уарада егьыҟоуп иҳәеит. Уи иахьиҭахыз неигаанӡа иашәа нымҵәеит. Абри иашьашәало ирымоуп Афганистангьы. Уи џьашьатәӡам, аха сара исҳәарц исҭаху, саналагоз исҳәоз, аԥсуаа ҳаҟны иаҿиаз, иԥыршәахьоу акоуп, аӡә џьара акы ианиигеит ҳәа акәӡам, иҟоуп еишьашәаларақәа, иҟоуп даҽа жәларык рҟынтә зынӡаск иеизааигәақәоу. Ҳара иаҳтәны исыԥхьаӡоит, избанзар абри иаҳҳәап, иааҳгап Елырныха, иааҳгап Лыхныха, алԥха ҳауаа. Убра авара аҟын, Лыхны акәзар, Шьаҟрылаа аныҳәара мҩаԥыргоит, рҳаԥшьаӡоуп. Уаҩытәыҩсак дқьырсианыз, дыԥсылманыз аӡәы акы аӡбахә иҳәо дахыччо уи ҟалашьа амаӡам. Елырныха ҳәа изышьҭоу уа ацә, ахыӡ аҵәца иҟаҵаны иназгоз ашәҟәы ианырҵахьаз ауп, уи атәгьы иаҳдыруеит, уигьы уаҩытәыҩса дахыччо иҟаӡам. Ус анакәха, абри ақьырсианра ҳадаҳкылаанӡа ихьныҳәоз аԥшьаҭыԥқәа ҳәа иалхны ирымаз аҟын, убра иаҳа ауаа нанагап, иаҳа убра даҽа ҵакык аман иҟалап ҳәа идыргылақәаз роуп урҭ аныхақәа. Ари иаҳҳәап, ақьырсианра ҟалаанӡатәи аныхоуп, ари қьырсианра аныҟала даҽа хыбрак, даҽа формак змоуп. Ҳа иҳамҳәои аныха, аныха чаԥа ҳәа икона азыҳәа, ари аныха бааш рҳәоит. Агьигь ныхоуп. Сара акы саҿагылоуп ҳәа акәӡам, агьигь ныхоуп, аԥшьаҭыԥ ҳәагьы рҳәоит. Аԥшьаҭыԥ, мамзаргьы аныҳәарҭа ҳәа ануҳәо, урҭ хәыҷык-хәыҷык рҵакқәа зынӡаск еиԥшхаӡом. Амни амаҵаԥа, аныхаԥааҩ, аныҳәаҩ, урҭгьы дара рхатәы инарыгӡаша афункциақәак рымоуп, аӡәы инаигӡо дахыԥан ҽакы наигӡо дҟалаӡом, дацәшәоит, дахьнархоит, алахь иоур ҳәа дшәоит. Иҭабуп аҭак азыҳәан, даҽа зҵааракгьы сымоуп. Уажәраанӡа ишәҳәон, аҭауадцәа нас рырахәы анахьчацәа рыцны ашьха ихарцалон. Убарҭ арахәқәа адыргақәа рыман. Аиеи. Адырга рнырҵон, мамзаргьы адамыӷа. Аиеи, уи акоуп. Убри адамыӷа зныз аӡатәс иҟалар ауазма? Мамоу, мамоу, уи шьҭа адамыӷақәа еиԥшӡам. Иаҳҳәап, уажәы аԥсуаа адамыӷа зниҵоз иршны иадикылон, уи иаҳҳәап, аҵыхәа хиҵәауа, мамзаргьы ирҟәыдуа аԥырцәа азы акәзар, уи кьыс амаӡам, ацәа ажьы далакьысӡом. Ҳара ҳхахәы амҳхуеит, аха уи агра ҳамоуп ҳәа акәӡам. Знык иршны иадикылазар, ианымҵуа адамыӷа аниҵазар, уи шьҭа иҟалаӡом. Убри азыҳәан шьҭрак рыман. Абри ицқьаз, дамыӷа змам, хылаԥшра зҭахыз, ҵнымц иаҳа чаӷьа зҿарҵоз убарҭ ракәын. Уи ахьшьцәа рыцымзи, уи ахылаԥшцәа рыцымзи, уи иара иаԥсуара ныҟәигараҿы ныҳәагатә шимаз имдыруази, убри азыҳәа еснагь уи хазы иаанижьуан. Егьи асасцәа иртәын, егьи ус қьаф азыҳәа. Но адамыӷа рниҵозма, иаҳҳәап, зқьааӡын шәкы абна илазҵоз? Уи аӡатәуп, ҳазшаз Анцәа ду улаԥш хаа ҳхызаат ҳәа ишьҭуан. Адамыӷа араҟа иаанарԥшуаз акы ыҟан, зырахә еилаз, зқьыла аџьма ауаса змаз ыҟан, акамбашь арха иазымкуа измаз ыҟан, убырҭқәа реилыргаразы акәын. Уи ыҟан даҽа зҵаарақәак, иаҳҳәап, иӷьычуаз, ишырӷьычуаз, ишыҟарҵоз рхатәы маанақәа рыман. Уи даҽа зҵаароуп. Атема дууп, ҭоурыхла иаҳҳәозар, аиаша ҳҳәап, дарбанзаалакгьы ауаҩы жәытәла-ҿатәла ирҳәо сузӡатәуп, сукәыхшоуп ҳәа ирҳәо сеиҭазыгьежьыр сҭахуп аханатә саналагаз. Ҳара аамҭа цәгьа есқьынагь ҳҭагылан, ҳныҳәарақәа зеиқәхазгьы убриоуп, ҳныҳәашьақәагьы ҳацклаԥшуа ҳажәа Анцәа иҟны инеирц азыҳәа. Ҳара иҳамоу иахьа аҭынчра, ахақәиҭра ҳзаазгаз убырҭ рхы ӡатәс иҟарҵеит. Убырҭ рхы иамеигӡеит, рыԥсы иамеигӡеит. Аӡәы ҿаҵак анышә лфон ҳәа ҳҳәеит, аха даҽаӡәы зынӡаск иԥсҭазаара дамеигӡаӡеит. Сара сыжәлар аԥеиԥш бзиа рымазаат, сыжәлар рҿиаат, иӷьацаат, рбызшәа мыӡаат, рҵас мыӡаат, сара аӡәк сӡатәны сыҟазаат ҳәа ихы иазиҳәазшәа, аибашьра иазиҳәеит, аибашьра агәаҟын днеит, дхьамҵӡеит, ишьамхы еимырсӡеит. Избанзар, ус зхы ӡатәс иҟазҵо ҳазшаз Анцәа дзиҳәо наигӡоит ҳәа. Ус еиԥш иҟамызҭгьы ҳара хыԥхьаӡарала имаҷыз, аха доуҳала иӷәӷәаз ажәлар аиааира ҳазгаӡомызт. Ҳажәлар иахьа уажәраанӡа зхы ӡатәс иҟаҵаны, ҳаԥсадгьыл еиқәхандаз ҳәа иҟарҵаз еиҳау ӡатә Анцәа иҳаумҭан, уҩыза ӡатә ҟаҵатәыс Анцәа иҳаумҭан, аҿиара аӷьацара Анцәа ишәиҭаат, аӡатә анышәҳәо Анцәа ачара ишәҭартә еиԥш акы шәазхьаамкәа ҳажәлар Анцәа шәҟаиҵа.